y a-tu de la musique de blanc que t'aimes? Ouais, quand même, mais en gâchette. C'est J'ai pas montré, yo, Pink Floyd, on a feel. Pink Floyd, mais Pink j'en Floyd, parle pas c'était trop publiquement, là. Bah, ok, mais c'était un Mais peu Pink Floyd, public, j'ai Je bien aimé. t'explose, Ah, ouais. ma bad. T'étais-tu gelé? T'étais gelé. Ah. Shit. Ouais. Ça fait comment je vais essayer de skip le sujet? Parce que, Ouais. tu sais, Ouais. moi, j'ai jamais... Moi, je suis ça paraît pas, mais je suis un gars d'alcool, là, tu sais. Mais t'es-tu? Puis, ouais, Chris, je bois. C'est mon coming out. J'ai fait une carrière là-dessus, moi. Mais moi, je fumais zéro weed dans vingtaine, dans trentaine. J'ai commencé à fumer du pot à 43 ans. Yeah. Puis- Oh, lolo. Tu encore comme activement? Non, je prends des gouttes de THC des Ok. fois. Ouais. Mais il y avait une fois, je pense que c'était des edibles, j'avais pris, puis je n'avais trop pris. Ouais. Et là, j'ai commencé à bad tripper. Et là, j'ai fait, faut que j'écoute du Pink Floyd. Puis là, je me suis couché, pas dans le bain, vu que je voulais pas me noyer, tu sais. Je me suis couché sur le côté. écrire, là. Puis j'écoutais du Pink Floyd et ça m'a calmé. Ça calme, mais hein? j'ai fait Je te Christ. jure. Puis c'était un beau boss, j'ai vraiment aimé ça. Yeah. Puis j'aimais, moi je suis de la génération de Pink Floyd, puis j'haïssais ça jeune. Ah ouais? Ben pas que j'haïssais ça, mais j'aimais pas ça. Mais c'est pas quelque chose que t'écoutes comme... Je me verrais mal mettre du Pink Floyd puis marcher, genre, je Non, sais non, pas, mais hein. c'est justement ça. T'es dans un bain trop gelé, tu fais Chris. Ouais, ça prend Tapis quelqu'un Dark qui Side. te ramène. Ouais. Tu sais, c'est Mais ça m'est Pink- déjà arrivé, ça aussi. ouais. Pink Floyd, c'est quelqu'un qui te tient par la main. Voilà. Ouais. Il dit, en fait, Pink Floyd, chaque album, c'est comme, hey, t'es vraiment gelé. Il te fait un câlin, là. La guide, tu le sens, il est comme, moi aussi, je suis gelé, là. Toi, c'est arrivé avec qui? Tu sais, t'as dit c'était arrivé une fois? Moi, man, je me souviens d'avoir des gros bad trips de genre, j'ai 17 ans, je suis gelé tight, man, puis là, je me mets Echoes, genre, sur le whatever. Echo, ouais. La toune- c'est celle-là que je t'ai Ça, montré. là, oh Echoes, là c'est là. comme une tune qu'il y a des bruits esti de bat, mais dans le sens, en français, c'est quoi bat? C'est chauve-souris, esti. OK. Des bruits de bat. Ouais. C'est ça le drum. C'est genre, t'entends juste... T'es comme... Oh, Chris! Emmène je les ba- micros, emmène les Chris! micros. Je batte triper un peu. Je pense à la chanson veut me violer. La chanson va me violer. Après ça, il se calme, il écoute quoi? R. Kelly.